Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo. Momo kerna perpulungen jabu-jabu, PA-PA kategorial, banci siikuti ntah pe sinen i bas grup-grup WhatsApp kategorial bage pe ras perpulungen jabu-jabu. Sipeduaken, i bas minggu enda enggo ibentuk gugus tugas COVID-19 runggunta i Cisalak enda. Kerna anggota ntah pe personalia gugus tugas enda banci sinen i bas momo si beredar i bas grup-grup WhatsApp i bas runggunta. Kata penaruh, turang ras senina, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda ilakoken erkiteken Dibata ersura-sura, gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Perpulungen alu mehamat ipindoken tedis. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 278, bagin si pemena, ibabai tim musikta. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sipesikap pusuh ras perukurenta, guna bengket ku bas kebaktin Mingguta tanggal 28 Juni tahun 2020. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca ia kundul reh ajar-ajarNa pulung i deherNa, jenari ibinakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius pasal 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 286 bait si pemena, sini ipimpin tim musikta. Bengket kita ku berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna, gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 374, bait si pertama saja, si ipimpin tim musikta. Kinata kerna nggeluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren, bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta, e me nggeluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggerui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai, dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa, arah ende-endenta nomor 304, bait si pemena saja, si ipimpin tim musikta. Bengket kita ku bas Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 199, bait si pemena saja. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita gundari ngoge Kata Dibata bagian si pemena. Ibuat i bas Kitab Jakup pasal 3 ayat 13 seh 18. Jakup pasal 3 ayat 13 seh 18, iogeken kami jenda nari secara tunggal. Bagenda Kata Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli. Alu perbahanen mehuli si idalankenna, alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ula megah iakapndu kerna si e, janah ula erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, Tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-rayo, ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu, payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Sibarem pengogenta i bas wari enda, janah ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mejuah-juah man banta kerina, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. I bas Minggu Pendidiken i tengah-tengah gerejandu wari enda, igejapken kami, tetap Kam nemani kami ras iatankenndu kami. E maka i bas paksa enda ate kami guna erlajar kerna Kata Tuhan, erpalasken Pustaka Si Badia. Walau pe tetap ilakoken kami genduari kebaktin kami i rumah kami sekalak-sekalak, tapi tek kami kuasandu tetap nemani kami. Ngerana dage Kam Tuhan man kami arah kemahenndu enda, Kamlah si erkuasa man kemahenndu bage pe kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas i japa pe kam ringan paksa genduari. Kata Dibata i bas minggu enda erpalasken padan si ndekah, e me kap Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 alu tema kelengi kepentaren. Kelengi kepentaren iogeken kami jenda nari Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bagenda Kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah, gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu, e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Amin. Seh jenda kerna Kata Dibata si seh man banta. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tetap patut sikataken bujur man Tuhan, sendah banci denga kita muji nembah Ia, walau pe tetap ilakoken i rumahta sekalak-sekalak. Enda la mengurangi kerna semangatta guna tetap setia nembah man Tuhan Dibatanta. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kai kepentaren e? Apa itu hikmat? Bahasa Ibrani ngataken kamah. Bahasa Yunani ngataken e me kap Sophia. Si artena e me kap kebijaken ntah pe kearipen, sangat berhati-hati, bertindak bijak, dan menjadi ahli. Enda menurut Kamus Bahasa Indonesia bage pe pengertin Sophia ras kamah. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, hikmat e kontras ras pengetahuan ntah pe pemeteh. I ja pengetahuan itu bersifat teoritis, sedangkan hikmah ntah pe kepentaren bersifat praktis. Jadi pemeteh e teorina, hikmat e ntah kepentaren e, e praktekna, ntah pe praktisna. Pengetahuan bicara tentang apa, ntah pe pemeteh e ngerana kerna kai. Sedangkan kepentaren ntah pe hikmat bicara tentang bagaimana. Misalna, pengetahuan mengajarkan kepada kita, kita harus mendidik anak. Adi kepentaren ntah pe hikmat mengajarkan bagaimana kita mendidik anak. Adi pemeteh ndai, kita harus mendidik anak, tapi i bas kepentaren ntah pe hikmat, bagaimana mendidik anak. Pemeteh ntah pe pengetahuan memberitahu kepada kita, kita harus menegur orang. Adi kepentaren ntah pe hikmat e ngajarken man banta, bagaimana kita akan menegur orang. Pemeteh ntah pe pengetahuan mengajarkan kita, kita harus mendewasakan anak-anak. Sedangkan kepentaren ntah pe hikmat e ngajarken bagaimana kita mendewasakan anak-anak. Jadi enda perbedaanna. E maka, adi bage, i ja nari rehna kepentaren e, ntah pe hikmat itu datang dari mana? Kuan-kuanen 2 ayat 6, ntah pe Amsal 2 ayat 6 ngatakenca, "Karena Tuhanlah yang memberikan hikmat, dan dari mulut-Nya datang pengetahuan dan kepandaian." Kuan-kuanen 2 ayat 6 ngatakenca, Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Jadi asal kepentaren, asal hikmat itu datangnya dari Tuhan. Kepentaren ntah pe hikmat e adi asalna i bas Dibata nari, berarti pemeteh ntah pe pengetahuan tentang kebenaran Dibata si iberekenNa man banta arah akal budita. Kepentaren Dibata e ialoken akal budinta dan siterusken masuk ku bas pusuhta, maka teridah arah tindakenta. Tindaken si banci ncidahken menurut kehendak si merekenca man banta. E maka senina ras turang, Kata Dibata si seh man banta wari enda erpalasken Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, lit telu bagian si jadi persinget man banta arah kai si ikataken Salomo. Si pemena e me kap, enda me kap sada persinget i bas Salomo selaku raja kalak Israel kenca Daud, persinget i ja ia ngingetkenca bahwasana ia enggo ndatken pemeteh kerna dalan Dibata arah ise, arah bapana Daud. E maka pengajaren si alokenna arah bapana e iteruskenna man anak-anakna. Perban e pemeteh ntah pe e perentah Dibata, i ja dalan Dibata e gelah kebadian Dibata e lit i bas manusia, lit i bas anak-anak. E maka senina ras turang, perentah si iajarken man anak-anak isingetken arah Salomo enda, ngingetkenca Pengajaren si utama e rehna i bas orang tua nari. Teladan itu harus datangnya dari rumah. Ulangen 6 ayat 7 ngingetkenca maka perentah Dibata nandangi kalak Israel arah Musa, "Ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin." Jadi perentah Dibata, jalan Tuhan, itu harus diajarkan awalna i bas rumah nari. Jadi, dengan kata lain, teladan e lit i bas rumah nari. Teladan e labo idatken arah si deban nari. Tapi teladan itu yang utama, dasarnya datangnya dari rumah. E maka pengajaren orang tua. Bukan mengalihkan tanggung jawab secara menyeluruh kepada program-program gereja. Tapi rehna i bas rumah nari. E maka lit i je ikataken, "Begikenlah, dengarkanlah." Bage pe ingetken i bas ayat 4, "Ingetkenlah kai katangku man bandu. Memegang perkataanku." Enda isingetken perkataan bapaku, nina Salomo. Itulah ajaren nande bapa. Berarti hal utama gelah banci ibegiken, gelah banci jadi sada persinget man sekalak anak i bas pengajaren orang tua, tidak terlepas orang tua itu dulu yang menjadi teladan. Orang tua itu dulu yang sanggup untuk memberikan hikmat e. Si lit hikmat i bas ia e, kepentaren i bas e, maka ia banci ngataken man anak, "Begikenlah, lakokenlah." Sebab tidak akan mungkin ibegiken anak, sebab labo mungkin ilakoken anak, adi i bas dasarna nari la teridah i rumah, la teridah arah orang tua. Salomo sangat memuji kerna kelebihan bapana yang tetap mengandalkan Tuhan, sehingga itu yang menjadi teladan hidupnya. I bas 1 Raja-Raja 2 ayat 3 isingetken uga Daud mpersingeti Salomo ope denga ia jadi raja. Daud bukan mengingatkan, "Perkuat tentaramu, perbanyak hartamu, besarkan istanamu." Tapi kai nina man Salomo? "Anakku, ikutkenlah undang-undang Tuhan ras kerina perentahNa. Ku ja pe kam lawes." E ipersingeti Daud nandangi anakna Salomo sebelum dia menjadi raja. I bas masa tuana, ope denga ia mate pe isempatkenna ngingetken man anakna, "Anakku, ikutkenlah undang-undang Tuhan." Bukan dia katakan, "Perkuat tentara, perbesar semua daerah kekuasaanmu." Tapi ikatakenna, "Ikutken kata Dibata." Sebab Dibata pe mpersingeti Salomo i bas 2 Kronika 7 ayat 17, "Adi patuh kam nembah Aku, bali ras si enggo ibahan bapandu, maka kesusurenndu tetap jadi pasu-pasu ras kerajaan Israel tetap i bas kam." Ternyata Tuhan juga mengingatkan kepada Salomo, "Adi patuh kam nembah Aku, bali ras si enggo ibahan bapandu." Luar biasa, ya. Tuhan juga mengingatkan bagaimana kepatuhan Daud kepada Salomo ketika dia sudah menjadi raja, supaya menjadi contoh dalam hidupnya. Hal enda ncidahken bahwa Daud sangat bertanggung jawab i bas kinitekenna, i bas imanna man anakna Salomo. Sehingga persinget ntah pe warisen isingetkenna man Salomo ikutken perentah Tuhan. Daud tidak mengingatkan bagaimana hal-hal materi, tapi dia mengingatkan bagaimana tetap hidup mengandalkan Tuhan. Dan itu terbukti. Kenca Salomo jadi raja, raja yang paling berhikmat itu adalah Salomo sendiri. Dan itu diakui di mana pun. Dan setelah Salomo, tidak ada lagi raja seperti Salomo. Seperti yang dia minta kepada Tuhan ketika dia mau menjadi raja, agar dia hidup berhikmat, pentar ia guna membedakan perkara yang benar dan perkara yang tidak benar. Enda me kap kepentaren si rehna siajarken teladan e arah orang tua. I bas sada artikel ngatakenca, lebih mudah memberi makan anak daripada mendidiknya. Sebagai orang tua, rusur kita berpikir tanggung jawabta terjeng hanya mencukupken kebutuhen panganta, sandang ras papan si layak nandangi anak-anak. Enda tugas. Tapi tugas guna mendidik, mengajar i tengah-tengah jabu, enda maun-maun kurang siperdiateken. I bas pendidiken informal i tengah-tengah jabu, anak-anak seharusna ndatken sada pengajaren budaya, pengajaren etika, pengajaren moral, pengajaren spiritual ntah pe keimanan, prinsip dan nilai-nilai hidup yang berharga. Hal enda si harus si berulang-ulang, si harus sicidahken arah contoh sebagai orang tua. Teladan man anak-anak. Sebab pendidikan pengajaren yang disertai dengan keteladanan memberi pengaruh yang kuat terhadap anak-anak di tengah keluarga. Sentabi, adi tanggung jawab orang tua terjeng ninta mere man, mere pakean, bage pe ncikapken rumah, sentabi kal seri kan kita bagi memelihara manuk, me bage. Adi manuk e pe bere man, bere minem, bereken kandang, enggo, ninta. Tapi mendidik anak tidak begitu. Tapi i bas pendidikan, i bas keluarga, i tengah-tengah jabu banyak hal yang harus mereka terima, terlebih kebudayaan. Selaku kita kalak Karo gundari, terlebih kondisi si gundari, mbue gundari kita bahkan anak-anakta, lanai kita meteh kerna budaya-budaya Karo. Sehingga tidak heran, banyak sekarang kita tidak lagi mencintai budaya kita. Lanai sieteh, sebab kai, maun-maun kita pe selaku orang tua, la nggit kita erlajar kerna si. I bas kita la nggit erlajar kerna si, otomatis kita juga tidak akan rindu untuk mengajarkannya kepada anak-anak. Bage pe maun-maun la kita tedeh ateta nandangi kai, karena firman Tuhan. Dungna kai, otomatis kita juga tidak akan pernah rindu untuk mengajarkannya kepada anak-anak. Tapi GBKP gundari luar biasa. Adi siperdiateken tiap wari arah kondisinta gundari, enggo rusur ikirimken kerna pedoman-pedoman ibadah guna ilakoken i tengah-tengah jabu, khususna i tengah-tengah GBKP enda. Harapan kami i bas tengah-tengah runggunta enda banci ilakoken. Adi i bas runggunta tiap wari enda iendesken kami, i-share kami i bas infogrup runggun. Dan ketika itu dilakukan atau tidak, itu kan terserah lagi setiap pribadi orang. Tapi i bas luar biasa i tengah-tengah gerejanta, kondisi genduari memang singatken man banta, arah kai si ikirim moderamenta, gelah keluarga-keluarga Kristen i tengah-tengah gereja GBKP tidak lupa akan kuasa Tuhan, tidak lupa akan kepedulian Tuhan. Walaupun kondisi genduari sangat mempengaruhi hidup kita, mempengaruhi iman kita, mempengaruhi ekonomi kita, terlebih persekolahan anak-anak si genduari. 4 bulan enggo anak-anak erlajar i rumah saja. Banci jadi labo hanya anak-anak si stres, kita pe enggo stres. Gundari puji Tuhan enggo banci dung sekolah, enggo bagi rapot. Tapi bagaimana menjalani proses ope denga bagi rapot? Adi bas grup sekolah kami, anak i tengah jabu, sanga ujian online e pe orang tua si sibuk. Guai guru, la kin e lit pelajarenna, nina ka. Guai guru nomor sekian, langa kap ipelajari anak-anak. Iya, rukur ka aku maun-maun. Enda si ujian orang tua ntah anak. Ntah maun-maun gara-gara pandemi COVID-19 e pe orang tua enggo stres, me bage. Ngadapi anak-anak ujian online pe i rumah, mbiar anakna kari nilaina pe terpuruk. Dungna ia si protes nandangi guruna. E pe jadi pergermet man banta. Bukan teladan si mehuli akap kami. Biarkanlah anak. Bahkan enggo ipersingeti. Biarkan anak melakukan dengan jujur, ninta. Kita ka orang tua si sibuk ngubungi guruna, gue nomor sekian la kin jawapenna, gue nomor sekian lenga ipelajari. E pe rukurlah kita. Tek kami bas runggun Cisalak e la kap bage, me bage? Lang, la bage, la mbue maksudna, me bage. Nah, senina ras turang, arah kata Dibata si seh man banta i bas bagin si pemena enda, teladan yang utama itu datangnya dari orang tua, i bas rumah nari, gelah kai, gelah enda banci ikutken anak-anak. Si mehuli pe enggo iajarken i tengah jabu, lenga tentu 100% enda terekam oleh anak-anak. Apai ka si la mehuli? E lanai kueteh kerna si enda. E maka bagian si peduaken ikataken i jenda ngingetken man banta arah tema kelengi kepentaren. Adi ninta ndai kepentaren e asalna i bas Dibata nari, e maka kelengi kepentaren sama dengan kelengi perentah Dibata. Maka arah kata Dibata si seh man banta wari enda, i bas kita ngkelengi kepentaren nina, maka kai kam nggeluh, maka ikawalina kam, ijagaina kam, maka kam pe iangkatna nina, bage kam ipehagana, bage pe kam ndatken kemenangen. Enda ipersingetken arah kata Dibata enda. I bas ngkelengi kepentaren, tapi ngkelengi perintah Tuhan, maka kita akan hidup. Mengingatkan memang kondisi si gundari. Kalau kita melihat media massa dan sebagainya, banyak terkadang orang hidup tapi tidak mengerti untuk apa dia hidup. Padahal Tuhan sendiri, ketika Dia memberi kehidupan bagi setiap manusia, tidak pernah kebetulan, ada tujuan Tuhan. Tapi rusur si terjadi karena kurang pemahaman akan kehendak Tuhan, sehingga orang pun, manusia pun sering asal hidup saja. Me bage. Tidak memberi makna, tidak memberi arti. Ikawalina kam, ijagaina kam. Dalam arti, maka kai si ilakoken kita, enda pastina tidak mencelakakan orang lain dan tidak sampai mencelakakan kita. Pengetahuan pendidikan yang tinggi itu penting, tapi bagaimana mempergunakan pengetahuan dan pendidikan yang penting? Maaf, pendidikan yang tinggi itulah yang sangat penting. Itulah kepentaren. E kap kepentaren. Uga makeken pendidiken e. Uga makeken pengetahuan e. Sebab mbue kalak gundari si memiliki pendidikan yang tinggi, tapi tidak tahu bagaimana mempergunakan pendidikan yang ada pada dirinya. Sehingga dungna kai ibahanna? Kejahatan, menyakiti orang lain, memberontak. Itu bukan kepentaren. Tapi arah kata Dibata enda guna mewujudken lima poin ndai, kepentaren e harus ikelengi. Perwujuden hikmat Allah enda rehna arah Yesus Kristus. E maka persinget engkelengi kepentaren seri ras panggilan untuk kita menyerahkan kehidupan kita hanya kepada Yesus Kristus. Berbalik dari segala hidup yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, berjalan mengikut Dia, menjadi murid Yesus. Ikut Tuhan bukan tanpa pengorbanan. Engkelengi kepentaren bukan tanpa pengorbanan. Engkelengi kepentaren penuh dengan pengorbanan. Pastinya, karena orang tidak menyukai kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Bagin si peteluken, i bas kita erlajar arah ogenta i bas kitab Yakub ndai, maka isingetken man banta, guna ngaloken kepentaren e, untuk memperoleh hikmat itu, hanya hidup takut akan Tuhan. I bas Kuan-kuanen 9 ayat 10 ngatakenca, permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan dan mengenal Yang Maha Kuasa, maaf, Yang Maha Kudus adalah pengertian. E maka senina ras turang, guna kita ngaloken kepentaren e, guna kita ngaloken hikmat e, maka mintalah kepada yang punya hikmat itu, yaitu Allah kita sendiri. Dan memperoleh hikmat berarti takut akan Tuhan. Memperoleh hikmat, maka kita akan bisa hidup bersikap rendah hati. Maka isingetken kepentaren doni enda arah Jakup ndai, kepentaren manusia, hasilnya apa? Dia akan meninggikan dirinya sendiri. Dia akan merasa lebih hebat daripada orang lain. Dia akan mementingkan dirinya sendiri. Tapi hikmat yang datangnya dari surga, yang datangnya dari Allah sendiri, dia akan menjadi pendamai. Dia akan menjadi peramah. Tapi hikmat yang datangnya dari Tuhan, maka hasilna ia menjadi kalak si maba kedamen, ia maba kerna kekelengen, maka lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate dingen erbuahken perbahanen si mehuli, rayo-rayo ras tangkas ukur tangkas kata, enda me kap rehna i bas Tuhan nari. E maka senina ras turang, i bas minggu pendidikan enda, tuhu-tuhu ngajarken man banta kerina, marilah sijalin relasi si mehuli ku Dibata. Gelah i bas relasinta si mehuli e, maka kita pe ngasup ngangkai kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Ras enda pe banci siterusken ku tengah-tengah jabunta, ku anak-anakta. Selaku orang tua, selaku anak-anak, gelah kegeluhenta enda tidak menjadi hidup yang sia-sia. Hidup yang penuh arti, hidup yang penuh berkat, sehingga di mana pun kita berada, kita benar-benar hanya untuk memuliakan Tuhan. Teruslah ngajarken kerna Kata Dibata i bas kegeluhenta. Jangan pernah lelah, jangan pernah jemu. Karena firman Tuhan tidak akan pernah sia-sia dalam setiap hidup manusia yang mau menerimanya. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina guna tetap ipengasup ngkelengi kepentaren. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas wari enda enggo persingetindu kami, guna kami ngkelengi kepentaren. Kepentaren si rehna bas Tuhan, enda pastina labo hal si mudah guna kami banci ngelakokenca. Ajari kami Tuhan, selaku kami orang tua. Ajari kami Tuhan, selaku kami anak-anak. Gelah i bas teladan-teladan si banci icidahken, enda pe banci maba pasu-pasu ku sekelewet kami. La hanya pengetahuan yang tinggi yang kami miliki, tapi kami pe ngasup guna makekenca uga seharusna bagi si ngena ate Tuhan. Gelah arah pemeteh si lit i bas kami e pe maba kejuah-juahen ku sekelewet kami. Bage pe terkhusus i bas kondisi si genduari, Tuhan. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu saja. Amin. Alu mehamat perpulungen, undang kami radu ras kita tedis. E maka, mari, siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Gundari mari sirespon Kata Dibata i bas wari enda, i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhanta, arah Kitab Ende-enden 445 bait si pemena. Ertoto kita kerna persembahenta ras syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan. I bas wari enda igejapken kami tetap pengarak-ngarakndu, pasu-pasundu, maka banci denga kami muji nembah gelar Tuhan. Walau pe tetap denga ilakoken kami secara online i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi tetap igejapken kami kuasa kesahndu si badia si ngkuasai kami, maka enda kerina pe tetap kami ngasup ngelakokenca. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, i bas kengasupen si enggo iberekenndu man kami, maka wari enda banci denga iulihken kami sada bagin pemere Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasundu persembahen-persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna perdalanen pelayanen tengah-tengah gerejandu. Bage pe Tuhan, ertoto kami, ngataken bujur man bandu i bas kerina perdalanen kegeluhen kami, i bas sada minggu enggo ibentasi kami. Kerina banci idalani kami i bas penemani Tuhan. Bage pe i bas kegeluhen kami sada minggu si reh enda pe endesken kami man bandu. Kamlah tetap andalen kami, i bas kerina rencana kami, si enggo rancang kami, gelah kerina banci jadi bagi si ngena atendu saja, ras enda pe maba kemalemen ate i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man bandu. Kamlah tetap si mereken kesehaten, kejuah-juahen, nandangi kerina perpulungenndu i tengah-tengah runggun Cisalak enda, Tuhan. I bas kondisi pandemi COVID-19 enda, si sangat mempengaruhi kegeluhen kami, baik i bas persekutuan kami, baik i bas ekonomi kami, sosial, budaya kami, kesehaten kami pe maun-maun. Enda mindo kal kami, mari Tuhanlah tetap si ngkuasai kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kami la pernah lepas guna tetap ngandalken Tuhan i bas kegeluhen kami. Terlebih arah perekonomian kami, si rusur gundari la bagi isura-suraken kami, la bagi kai si ngena ate kami. Tapi mindo kal kami man bandu Tuhan, tetap ajarindu kami, berekenndu kami pemeteh tep-tep wari. Gelah arah kondisi ekonomi pe si la bagi ukur, tapi la pernah mpedauh kami ras Tuhan. Tapi kondisi enda pe tetap ngasup kami ngataken bujur man bandu. Sitik pe ialoken kami, Tuhan, tek kami enda pe maba kejuah-juahen man kami. E maka ajari kami guna ngidah kerna si enda kerina. Bage pe ertoto kami man bandu, kerna perdalanen gereja Tuhan i bas runggunndu enda, baik kegiatan-kegiatan kategorial, PJJ, PA-PA, kerina endesken kami man bandu, Tuhan, gelah enda pe tetap banci ilakoken bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe kerna senina turang kami, kekelengen-kekelengen kami si paksa genduari langa banci guna muat bagin i bas kebaktin kami enda. Mungkin i bas kondisi sakit. Tuhan, pasu-pasundu ia, gelah lampas ia malem i bas pinakitna nari. Adi kote kinitekenna, Tuhan, ajari kami, gelah arah kehadiren kami, kami pengasup, maba kengasupen man bana, guna ngidah kerna keleng ate Tuhan, maka ia pe ertambah megegeh i bas kinitekenna. Terlebih kerna kekelengen kami, Nande Boy Ginting. I ja Tuhan, i bas kesehatenna genduari pe iendesken kami man bandu. Kamlah berkarya nandangi kekelengen kami enda, Tuhan. I bas seharusna piga-piga paksa si lewat, enggo banci ilakoken tindaken operasi man bana, tapi paksa gundari langa banci ilakoken. Tapi enda pe tetap endesken kami man bandu gelah kondisi kesehatenna semakin baik, maka kai si enggo rencanaken secara medis pe enda banci erdalan alu mehuli i bas lias ate Tuhan. Ertoto kami kerna gugus tugas COVID-19 GBKP Runggun Cisalak enda pe. Pasu-pasundu kerina kekelengen-kekelengen kami enda si enggo muat bagin i bas gugus tugas enda. Gelah ia kerina tetap semangat, sehat-sehat, ndahiken dahin si mulia enda. Gelah arah kehadirenna pe Tuhan, ertambah-tambah kalak si ngidah keleng ate Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu Tuhan, kerna kerina kemahenNdu. Pendeta kami, bage pe ras naras ras keluarga. Pasu-pasundu Tuhan, berekenNdu kesehaten, berekenNdu kejuah-juahen, gelah ia pe tetap semangat i bas melayani Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Bage pe pertua diaken kami, Nora ras Naras bage pe kerina emeritus kami. Pasu-pasundu Tuhan gelah banci radu ras satu hati guna banci melayani Tuhan. Walau pe arah kondisi si genduari mbue keterbatasen-keterbatasen, tapi la erbahanca kerina kemahenndu enda guna melayani Tuhan. Gamlah tetap berkarya nandangi kerina kemahenndu, gelah pelayanan-pelayanan enda pe teridah kerna keleng ate Tuhan. Kerina pengurus kategorial pe endesken kami man bandu, gelah ia pe kerina tetap semangat i bas ndahiken dahin Tuhan. Ertoto kami pe kerna bangsa ras negara kami, presiden kami ras wakil presiden kami khususna. Tuhan, mari pasu-pasundu ia kerina. Berekenndu pemetehndu saja, guna ngajari ia, gelah banci mereken tindaken-tindaken, keputusen-keputusen si mehuli, guna maba ketenangan, kedamaian i tengah-tengah kondisi pandemi COVID-19 paksa genduari. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami, si enggo tambahkenndu usiana i bas sada minggu enda. Pasu-pasundu Tuhan, i bas usia si ertambahkenndu, ertambah ka pengertin Tuhan, ertambah ka kepentaren si erna bas Tuhan, ertambah kesehaten si iberekenndu, maka arah kegeluhenna, i bas usia si enggo ertambah, maka ngasup ia tetap ncidahken terang si asal Tuhan. Bage pe senina turang kami si ertambahkenndu kerna usia perjabunna, tapi ulang tahun perjabun, pasu-pasundu jabu-jabuna, gelah arah jabuna pe tetap teridah kemulian Tuhan. Sebab kepentarenndu saja ipakena guna jadi teladan, guna jadi usihen i tengah-tengah jabu. Tuhan, bage pe kami kerina si muat kebaktin i bas wari enda. Kamlah tetap berkarya i bas kai si ilakoken kami wari enda. Gelah arah kai si ilakoken kami enda tetap ermulia gelar Tuhan. Tuhan, enda pertoton kami, enda pengharapan kami, pengataken bujur kami man bandu. Endesken kami ku bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari ope denga si tutup kebaktinta, maka mari siakuken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpetegui perpadanta ras Dibata, mari sipuji Tuhanta erpalasken Kitab Ende-enden 264 bait si pemena. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap ras jadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati.